Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi al-kiram sayyidillahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Puji dan syukur selalu kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang Allah berikan kepada kita, baik nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat dan nikmat lapang, sehingga dapatlah kita berkumpul di tempat yang mulia ini dalam rangka sembahyang fardu Jumat berjamaah dan memperdengari ilmu agama. Salawat dan salam tak lupa pula kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga, para sahabat, zuriat dan pengikut beliau sampai hari akhir nanti. Hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah, menyambung pelajaran yang telah lalu, masuklah kita pada pembicaraan tentang salat berjamaah, sembahyang berjamaah. Arti kata jamaah itu pada lugat atau pada bahasa at-taifah, satu kelompok. Wasar'an dan pada syara' artinya arti jamaah itu pada agama rabatu salatil imam bi salatil rabatu salatil ma'mum bi salatil imam, mengikat sembahyang makmum dengan sembahyangnya imam. Artinya sembahyang makmum dan imam menjadi satu dengan diikat. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salatul jama'ati afdalu min salatil fazzi bi 27 darajah. Rawahul Bukhari wa ghairuh. Artinya sembahyang berjamaah lebih afdal daripada sembahyang sendirian dengan 27 derajat. Pahala yang Allah berikan untuk orang yang sembahyang berjamaah itu lebih banyak daripada orang yang sembahyang seorangan. Sembahyang seorangan dapat 1 pahala, sedangkan sembahyang berjamaah 27 derajat. Dari segi bilangan saja sudah beda, tak banyak nang berjamaah daripada nang seorangan. Dan ada lagi satu riwayat hadis yang menyatakan innas salatal jamaah ta'dilu 25 min salatil fazzi. Sesungguhnya sembahyang berjamaah itu menyamai 25 daripada sembahyang sendirian. Ada hadis yang tadi 27, ada yang hanya ini 25. Artinya sama-sama banyak, sama-sama lebih banyak pahala daripada sembahyang seorangan.
Sembahyang berjamaah bagi laki-laki pada sembahyang fardu selain Jumat hukumnya sunnat muakkad menurut Imam Rafi'i. Jadi menurut Imam Rafi'i, ujar sidin sembahyang berjamaah bagi laki-laki pada sembahyang fardu selain Jumat. Jumat tinggal yang 5 waktu aja, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Nah, yang 5 waktu itu berjamaah bagi laki-laki hukumnya ujar Imam Rafi'i sunat muakkad, sunat yang sangat dianjurkan. Lebih daripada sunat biasa. Sunat biasa tuh ibarat kita menyuruh tuh sekali aja gawi A misalnya. Tapi yang sunat muakkad gawi. Nah, itu. Tak banyak suruhannya. Itu menurut Imam Rafi'i, salah satu ulama di dalam mazhab kita, mazhab Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu. Dan fardu kifayah menurut Imam Nawawi. Kalau menurut Imam Nawawi, fardu kifayah sembahyang berjamaah ini kan fardu ada 2, ada fardu ain, ada fardu kifayah. Fardu ain itu perorangan wajib mengerjakan, kada boleh kada. Contohnya sembahyang 5 waktu, bibinian kah, lalakian kah, tuha, anom, tetap wajib sembahyang. Itu fardu ain. Kalau fardu kifayah, fardu juga, cuma bila ada yang menggawi saikung berdua, maka nang lain tuh gugur dosanya. Ibarat kada menggawi pun kada apa-apa, karena sudah ditanggung oleh nang pertama tadi. Ujar Imam Nawawi, sembahyang berjamaah itu fardu kifayah, tertinggi sedikit daripada tadi kan sunat muakkad. Pendapat Imam Nawawi inilah yang lebih sahih, artinya yang dipakai oleh kebanyakan kita. Hukumnya sembahyang berjamaah itu adalah fardu kifayah. Di atas pada sunat artinya tuh. Oleh karena itu, bila di suatu kampung yang penduduknya tidak melaksanakan salat berjamaah, maka penduduknya itu semuanya berdosa. Di kampung kita ada langgar, ada masjid kosong, kada ada nang sembahyang berjamaah di situ, sakampungan berdosa. Tapi bila ada orang nang sembahyang di situ, meskipun berdua aja, saikong imam, saikong makmum, ada yang melaksanakan berjamaah di masjid itu, maka gugur dosa sakampungan. Itu ngarannya fardu kifayah. Sekurang-kurang berjamaah itu 2 orang. Sekurang-kurangnya berjamaah itu 2 orang, 1 imam, 1 makmum. Sebanyak-banyaknya tidak terbatas. Imam dan makmum. Dan bila makmum sendirian laki-laki, sunat berdiri di samping imam sebelah kanan. Misalnya berduaan aja, imamnya saikong, makmumnya saikong lalakian. Kayak apa cara beresapnya, berdirinya kayak apa sembahyangnya itu? Betatai kah, bermundur kah? Maka aja berdirilah di samping imam sebelah kanan, dihiga imam. Betatai dihiga imam dan mundur sedikit ke belakang, sedikit aja, sakilan kah misalnya, tak mundur daripada imam. Nah itu cara bila berdua, artinya kada jauh tuh, imam di muka sini, makmum di belakang sini, kada jauh halatnya.
Dan bila makmum itu perempuan berduaan dua laki bini, misalnya nalaki imam makmumnya bininya, hendaklah berdiri yang bibinian tadi di belakang imam. Bebetulan imam di muka, makmumnya di belakang, rata nah. Dan serta bertambah bermundur. Kan namun laki-laki tadi betatai cuma bermundur sedikit. Kalau bibinian membelakangi dan beundur banget. Ibarat kayak dua saf nih. Imamnya di sini, makmum bibinian di situ. Itu bagi orang yang berdua. Dan bila makmum dua orang atau lebih, maka hendaklah mereka bersaf di belakang imam. Artinya nang utama dahulu diisi nang di belakang imam. Yang di belakang imam. Bila di belakang imam penuh, sudah hanya ke samping hingga sebelah kanan, sebelah kiri isi. Nah, itu. Makmum mendapat fadilah jamaah pada selain salat Jumat selama imam belum salam pertama. Misalnya makmum ini masbuk datang ke masjid, imam sudah tasyahud akhir. Sampai ke masjid, masuk takbiratul ihramnya, umpat duduk. Dapatlah pahala jamaah, dapat. Asal imam belum salam pertama. Meskipun nya kada sawat duduk, misalnya sampai ke masjid, imam tasyahud akhir. Sampai ke tempat saf, Allahu Akbar jadinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh imam. Kada sawat berduduknya, sampat saja, dapat saja fadilah jamaah selama imam belum salam pertama. Sekalipun makmum tidak sempat duduk beserta imam, dapat fadilah jamaah. Pahalanya samalah, tentu beda. Orang yang mulai awal sudah umpat imam melawan nang tarudi, itu beda. Tentu beda. Adapun berjamaah pada salat Jumat hukumnya fardu ain. Kayak hari ini, hari Jumat, fardu ain bagi laki-laki. Fardu ain bagi laki-laki. Artinya kada kawa diwakilkan. Misalnya di rumah berdua lalakian, saikung aja ke masjid hari Jumat, saikung kada kawa. Harus berataan. Dan tidak hasil Jumat apabila kurang satu rakaat berjamaahnya. Amun Jumat harus mendapati satu rakaat beserta imam. Satu rakaat itu mulai takbir, dua iftitah, Fatihah, surah, ruku, i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud, sujud sekali. Itu dihitung satu rakaat. Bila kada sawat menemui itu kada sah Jumatnya. Jadi sembahyang biasa, sembahyang zuhur harus mendapati satu rakaat lawan imam. Jadi jangan dimahirkan masbuk hari Jumat, mahir masbuk, jangan dimahirkan. Apalagi sembahyang Jumat. Kalau kada sempat mendapati satu rakaat beserta imam. Dan sembahyang berjamaah ini banyak mempunyai keutamaan. Keutamaannya sangatlah besar dan tidak menganggap enteng dengan sembahyang berjamaah ini kecuali orang yang ada di hatinya itu sifat munafik.
Bila kita menganggap enteng lawan sembahyang berjamaah, berarti dalam hati kita ada sifat munafik. Orang azan di masjid, kuitan menyuruh anak-anak nih, nak sembahyang ke masjid. Boleh lah. Menganggap entengnya, maka anak kita ada sifat munafik. Atau kita seorang misalnya mendengar azan sudah asa biasa aja, malahan asa sarik azan pulang hari aja sampai pulang zuhur misalnya. Nah, itu tanda ada munafik di dalam hati kita. Dan faedahnya banyak. Faedah sembahyang berjamaah ini banyak. Di antaranya al-itqu wan najatu minan nar. Keselamatan daripada api neraka. Orang yang selama hidupnya selalu sembahyang berjamaah, maka insyaallah dia akan selamat dari api neraka. Yang kedua, as-salamatu minan nifaq, selamat dari kemunafikan. Karena di dalam Al-Qur'an, innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yaumil akhir. Hanya saja yang bisa memakmurkan masjid-masjid Allah adalah orang yang beriman dengan Allah dan hari akhir. Di antara memakmurkan masjid adalah sembahyang berjamaah di situ. Bila kita kawa rutin sembahyang berjamaah, maka kita selamat daripada sifat munafik. Munafik itu lawanan sifat orang beriman. Kalau orang beriman tuh hatinya beriman, luarnya beriman. Kalau orang munafik di zaman Nabi, orang munafik luarnya beriman, tapi dalam hati benci lawan Islam. Nah, bila kita rutin sembahyang berjamaah, maka kita selamat daripada sifat munafik ini. Yang ketiga, qabulus shalah, diterimanya sembahyang. Amun sembahyang seorangan kita belum tentu diterima Allah. Banyak lupanya, kada ingat alatan sembahyang mahayal ke manakah, kada ada hadir lalu hati sembahyang naka itu otomatis kada diterima Allah. Tapi apabila kita sembahyang berjamaah, maka sembahyang kita diterima Allah. Allah Subhanahu wa taala memandang kepada imam. Allah lihati imam ini khusyuk ada. Imamnya kada khusyuk. Allah pandang pula makmum. Di antara makmum yang banyak ini adakah yang khusyuk? Sekalinya kada ada juga. Diterima Allah tetap sembahyang mereka. Kenapa? Karena mereka hakun berjamaah. Amun kita sembahyang seorangan kada khusyuk, parai lalu kada dapat pahala, kada diterima Allah. Bila sembahyang berjamaah diterima Allah. Yang keempat, maghfiratuz dzunub, diampuninya dosa. Bahkan kita melangkah ke masjid atau ke langgar, itu setiap langkah dihapus dosa kita. Semakin jauh kita melangkah ke masjid atau ke langgar, semakin jauh pula, semakin banyak pula dosa yang dihapus oleh Allah. Yang kelima, al-ajrul azim, pahala yang besar. Dapat pahala yang besar. Pahala nonggonol aja kita. Karena kita ini butuh di akhirat itu kena lawan pahala. Pahala itu butuh. Kenapa butuh? Kenapa perlu? Karena di akhirat itu bila kita ada sangkut paut lawan manusia, suah menampiling orang, suah mendustakan orang, suah membunuh orang misalnya, maka di akhirat kayaknya bayarnya lawan pahala. Duit kada kawa, ada duit di akhirat.
Jadi lawan pahala. Amun kita banyak pahalanya mana jam bayari sini, bayari situ, bayari sini, bayari situ. Itulah gunanya kita mencari amalan yang banyak pahalanya. Gasan bayar kena di akhirat. Dan kita ini pasti kena dituntut orang di akhirat itu. Sebab kita bergaul lawan manusia. Ada sedikit banyaknya sangkut paut kena di akhirat lawan manusia. Bila ada sangkut paut harus bayar. Bayarnya lawan amal ibadah kita. Nang dibayari misalnya 1 juta pahala, sedangkan kita berisi 500-annya, banyak benar kurangnya. Nah, oleh karena itu hendaklah kita mencari amal ibadah nang banyak pahalanya, supaya gasan bawa bayar kena di akhirat. Bila kita kada kawa bayar di akhirat, pahala kita habis dah. Orang yang menuntut masih banyak lagi. Maka dosa orang itu gesan kita. Dosa orang yang kita zalim itu diandak lawan kita. Kita menanggungnya. Dosa seorang aja sudah banyak, menanggung dosa orang pulang tambah berat lagi kena di akhirat. Di antara amalan nang ganal pahalanya adalah sembahyang berjamaah tadi. Yang keenam, daf'ul waswasi wal hibzu minasyaitan, menolak waswas dan menjaga daripada syaitan. Bila kita berjamaah waswas lupa ada hajana menagur, tapi amun kita seorangan siapa menagur? Ada dah kita salah aja dah. Tapi bila kita berjamaah amun imam makmum menagur. Bila makmum kawan nang higa menagurakan. Ada aja yang menagur. Nah, bila sembahyang seorangan kada ada yang menagurnya, salah aja sudah. Nah, banyak lagi keutamaannya sembahyang berjamaah itu. Dan keafdalan sembahyang berjamaah itu bertingkat-tingkat, berperingkat, artinya beringking. Yang pertama, ranking pertama sembahyang berjamaah itu adalah jamaatu salatil jumu'ah, berjamaah pada sembahyang Jumat, karena itu wajib. Nah, maka dianggap nomor 1 itu. Yang kedua, afdalnya sembahyang berjamaah itu salatul jamaatus subhi, sembahyang subuh berjamaah. Karena sembahyang subuh banyak orang nang lalai. Sembahyang saurangan ge namun tagawi apalagi berjamaah. Nah, bila kita kawa sembahyang subuh berjamaah ganal pahalanya. Amun beringking itu ranking 2. Summa jamaatul isya, kemudian jamaah sembahyang isya. Summa jamaatul asri, kemudian jamaah sembahyang asar. Summa jamaatul zuhri, kemudian sembahyang berjamaah sembahyang zuhur. Summa jamaatul maghrib, sembahyang berjamaah pada maghrib. Jadi maghrib sembahyang berjamaah hanya peringkat nang ke-6. Orang ranking 6 lawan ranking 1 jauh. Mana baik? Ranking 1. Jadi sembahyang maghrib berjamaah itu ranking 6. Tapi kebanyakan kita nang banyak di masjid sembahyang maghrib. Sembahyang subuh paling satu sab gen jarang so. Amun maghrib 2 sab, 3 sab sampai aja. Padahal pahalanya itu tersedikit daripada sembahyang subuh berjamaah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah.
Ahkamu salatil jamaah sab'atun. Hukum-hukum sembahyang berjamaah itu ada 7. Yang pertama fardu ainin. Fardu ain sembahyang berjamaah. Wa dzalika fi salatil jumuah ala man tajibu alaihim. Yang pertama fardu ain sembahyang berjamaah itu apabila yaitu pada sembahyang berjamaah pada Jumat, pada sembahyang Jumat. Yang kedua fardu kifayah fil maktubati 'ala ar-rijalil ahrar al-muqimina 'ala al-mu'tamad indan Nawawi. Yang kedua fardu kifayah yaitu pada sembahyang fardu 5 waktu. Yang ketiga al-mandubah sunat bin nawafil allati tusra'u bihal jamaah. Berjamaah itu hukumnya sunat pada sembahyang sunat yang disyariatkan padanya berjamaah. Kal aidaini seperti 2 hari raya, wal istisqa sembahyang istisqa, wa jama'atin nisa dan berjamaahnya perempuan sunat. Jadi bibinian itu kada sunatnya kada kuat seperti sunat laki-laki. Bahkan bibinian itu lebih baik di rumah sembahyang. Apalagi nang anu masih dikehendaki orang, ibarat orang melihat tuh masih naksir, sebaiknya di rumah, ganal pahala di rumah daripada ke masjid. Yang keempat mubahatun, mubah boleh bin nawafil allati la tusra'u bihal jamaah, pada sembahyang fardu yang tidak disyariatkan padanya berjamaah. Qad duha seperti duha, war rawatib sembahyang rawatib. Yang kelima khilaful aula, menyalahi yang utama. Iza kanat salatul imam adaan wal ma'mumi qadaan wa kadzalikal aqsu, seperti juga pepalingannya. Apabila adalah sembahyang imam sembahyang adaan dan makmumnya qadaan, makmumnya mengqada, hukumnya khilaful aula. Dan pepalingannya imam sembahyang mengqada, makmumnya sembahyang adaan, itu khilaful aula. Yang keenam makruhatun, makruh hukumnya sembahyang berjamaah. Iza kanal imamu fasikan aw mubtadi'an, apabila imamnya itu orang fasik atau orang yang bid'ah, ahli bid'ah. Yang ketujuh haramun ma'as-sihah, hukumnya haram sembahyang berjamaah beserta sah. Sembahyangnya sah cuma haram hukumnya. Idza kanat fi ardin maghsubatin, apabila sembahyang berjamaahnya itu dilaksanakan di bumi yang dirampas. Mengambil tanah orang diulah masjid kada upadahan, nah haram sembahyang di situ. Aw khafa khuruji salati khurujil waqti law shalla jama'atan, atau takut keluar waktu jikalau sembahyang berjamaah. Ini waktu mepet, misalnya 5 menit lagi habis waktu, kita belum sembahyang hendak berjamaah, nah mencari jamaah ke ujuk-ujuk pas tak keluar, nah itu haram hukumnya. Jakanya sembahyang seorangan kada tak keluar waktu, tapi karena mencari jamaah tadi
keluar waktunya. Wa ma'a adami sihah, dan yang ketujuh ini dua macam. Yang pertama tadi haram beserta sah, yang kedua haram beserta tidak sah. Iza ikhtalafa nazmus salah, apabila berselisih susunan sembahyangnya. Misalnya imam ini sembahyang sunat biasa, sedangkan makmum sembahyang sunat istisqa. Kan istisqa itu ada sembahyangnya 2 kali ruku', 2 kali i'tidal. Belain toh. Maka hukumnya berjamaahnya itu haram dan kada sah. Atau misalnya imam sembahyang kifayah, takbir saja 4 kali, kada ada ruku', sujud, dada. Sedangkan makmum sembahyang sunat di belakang 4, hukumnya haram dan kada sah. Al-afdaliyatul jamaah al-kasirah, keutamaan jamaah yang banyak. Artinya sembahyang berjamaah itu nang bagus, nang jamaahnya banyak. Al-jama'atul kasiratu afdalu min jama'atil qalilah. Sembahyang berjamaah nang jamaahnya banyak itu lebih afdal daripada berjamaah dengan jamaah nang sedikit. Illa fi masaila, kecuali pada beberapa masalah. Minha, diantaranya, idza kanatil jama'atul qalilah ta'attalu bi ghiyabihi, apabila adalah jamaah nang sedikit itu menjadi parai dengan sebab inya kadada. Misalnya di masjid sembahyang berjamaahnya banyak, makmumnya dilanggar sedikit, lalu nang dilanggar nih hendak ke masjid sembahyang manuti nang tak banyak, sedangkan amun inya ke masjid nang dilanggar nih parai. Kadada nang jadi imam isidin dupang nang kawa jadi imam ke masjid buka. Nah, maka bagi orang ini lebih baik di jamaah nang sedikit tadi, supaya ada berjamaah di sana juga. Yang kedua, idza kana al-imamul jamaah al-kasirah fasiqan, apabila adalah imam jamaah nang banyak tadi fasiqan, fasik. Ayuha sembahyang di jamaah nang sedikit, kada Bapak. Yang ketiga, idza kana al-imamul jama'atul katsirah sahib bid'ah la yukaffaru biha qarafidiyan aw mujassimin, apabila adalah imam jamaah nang banyak tadi sahibu bid'ah, orang nang ketujuh melakukan bid'ah, la yukaffaru biha, yang tidak dianggap kafir biha dengannya, qarafidiyin, seperti rafidiyah, atau mujassimin atau mujassimah. Bila kita ke itu, maka jamaah nang sedikit ayuha kita ke sana, kada usah menuti jamaah nang banyak amun imamnya nang ke itu tadi. Yang keempat, idza kana imamul jamaah al-kasirah mukhalifan lil mazhab ka Hanafiyin, seperti imam Hanafi, seperti orang yang bermazhab Hanafi.
apabila adalah imam jamaah nang banyak tadi mukhalifan lil mazhab, berbeda mazhab lawan makmumnya, maka lebih baik kita sembahyang di jamaah nang sedikit daripada jamaah nang banyak. Yang kelima, idza kana imamul jamaah al-kasirah sari al-qiraah wal ma'mum batian. Apabila adalah imam jamaah nang banyak tadi cepat bacaan, laju bacaan, sedangkan makmumnya lambat, baik ke jamaah nang sedikit daripada talak tarudi terus. Yang keenam, idza kanatil jamaatul qalilah tusalli fi waqtil fadilah. Apabila adalah sembahyang jamaah nang sedikit tadi sembahyang pada waktu fadilah, waktu keutamaan, waktu sampai sudah. Sekalinya nang di masjid nang jamaahnya banyak ini pada lambat benar, nang dilanggar situ talakas, maka kelanggar sebab sembahyangnya di waktu fadilah. Yang ketujuh, idza kanatil jamaatul qalilah tusalli fi ardin la subhata fiha. Apabila adalah jamaah nang sedikit itu sembahyang pada bumi, pada tempat yang tidak ada syubhat padanya. Misalnya tanah geus membangun langgar itu halal 100%, sedangkan tanah geus membangun masjid misalnya ada nang kada tahu halal ke haram kah, maka lebih baik kita berjamaah di jamaah nang sedikit daripada jamaah nang tak banyak. Itulah beberapa masalah yang dikecualikan. Sebenarnya jamaatul qasirah afdalu min jamaatil qalilah. Jamaah nang sebanyak itu lebih afdal daripada jamaah nang sedikit, kecuali beberapa masalah tadi. Kemudian syarat-syarat mengikut imam pulang lainnya, insyaallah bulan yang akan datang. Demikianlah yang dapat disampaikan. Salah khilaf mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma wa amala wa tawfiq wa dawi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi yassir wa la tu'assir, fa inna taysir al-'asir 'alaika yasir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.